Tinan oin, organizasaun G7 Mais hamutuk ho governu, hamutuk ho liñas ministeriais sira, halo edukasaun sívika to'o área remotas hodi bele prevene konflitus iha rai-laran. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu-Jerál G7 Mais, Helder da Costa, ba jornalista, bainhira remata halo enkontru kortezia ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, kuarta ne'e. Nia dehan ida-ne'e esforsu ne'ebé halo hamutuk ho ministériu relevante, no mós Ministériu Defeza, Polísia, Ministériu Rekursu Naturais, no buat barak halo iha kada ministériu, nune'e bele dudu joven sira bele mantein pás no estabilidade, hodi ko'alia kona-ba dame. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kongratula ba povu Timor-Leste, liuhusi joven sira ne'ebé hatudu maturidade pás no kria estabilidade iha rai-laran. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika mós husu joven no timoroan hotu, mantein pás no estabilidade iha rai-laran, no hatudu ba mundu katak Timor-Leste iha unidade, la iha konflitu. Emerenciana Pinto, STL News.